олоҕун сиэртибэтигэр түөртүөнчэ сыл төрөөбүт колхуоһугар, сопхуоһугар трактористаабыт Сибиряков Петр Николаевич сырдык кэриэһигэр ананар. Кэрэгэй дьылҕа Сааскы айылҕа ситэн силигилээн, сайылыкка тахсар кэм үгэннээн турара. Ньукулай киэҥ үрэх халдьаайы сыырын өрө дабайан тахсарын кытта иннигэр иҥнэри түспүт балаҕаннардаах үүт бүтэй нөҥүө быыкаайык буор сыбахтаах балаҕан турара көһүннэ. Тэлгэһэҕэ кыра оҕолор сүүрэкэлэһэн туораахтана сылдьаллара. Атын киһи кэлбитин билэн, моойторуктаах хара ыт үрэн моргуйда. «Оо, Ньукулай кэллээ! Ньукулай кэллээ!» Оҕолортон саамай кыралара тэмтэриэ-тэмтэриэ Ньукулайга утары сүүрэн тиийдэ. Ньукулай оҕолору төһө улааппыттарын чинчилиирдии ааҕа имэрийэ көрүтэлээн ылла. «Уу, дьэ, сүүнэ дьон буолбуккут дии, дьоҥҥут бааллар дуо?» «Бааллай, бааллай, ийэм утуйа сытай» Кыра уол төтөлө суох чаҕаарыйда. Утуйа сытарда. Ол бачча күн ортото ортотун саҕана дуо, Ньукулай мунаарбыттыы дьиэс-куус туттубут арыый обургу уоллаах кыыс диэки көрүтэлээт, хоруй күүппэккэ чэпчэкитик дэлэйэн дьиэҕэ киирдэ. Оо, хата Ньукулайбыт бэйэтинэн тиийэн кэллэ. Кэтэҕэриин орон кэнниттэн дьиэлээх оҕонньор Нээстэр намыын саҥата иһилиннэ. Кэпсээҥҥит? Суох, эйиэнэ, оҕонньор аат эрэ харата хоруйдаан, аргыый үнүөхтээн туран оронугар олордо. Суох, Ньукулай хооттууһун аан көхөҕө иилэ быраҕаат, оҕонньор сүөм түспүт саҥатын дьиибэргиэхтии эргиллэн иһэн, хараҕын кырыытынан эмискэ хаҥас диэки Натаа маҕан былааттаах сыҥаах тардыллан, быар куустан сытарын көрөн дьигис гынна. «Хайа, бу Натаабыт барбыт дуу? Хаһан барда?» соһуйбучча улаханнык саҥа аллайбытын бэйэтэ даҕаны билиминэ хаалла. Таҥыннаран эрэ бүттүбүт. Ньукулай тугу да булан салгыы ыйыталаһыан тыла тахсыбата, саҥата суох муннун мускуммахтаабытынан уҥа ороҥҥо олоро түстэ. «Эмээхсиэн, чэйгин тиэтэт эрэ, хата Ньукулай кэллэ». Мааппа эмээхсин хаҥас диэкиттэн кытыйа тутуурдаах тахсан остуолга аҕыйах хаппыт лэппиэскэ сыыһын уурда. Ньукулайбыт хата этиппэтэ даҕаны, эн тускунан саҥа кэпсэтэн эрэбит. Киһи киһиэхэ даҕаны кэпсээбэт, өйбүтүттэн тахсан олоробут. Эмээхсин бөтө-бөтө саҥарбахтаата. Ырбаахытын бэлиэнньигиттэн бэлиэнньигинэн хараҕын уутун сотуммахтаата. Эмээхсиэн, олус айманыма, чээйгин кут, оҕонньор сэниэтэ суоҕунан буойбута буолла. Аргыый сыҕарыҥнаан остуол баһын уһугар олордо. Ити эмээхсин кирдигэ этэр, биһиги кэпсээммитин, Ньукулай, эн да истэргэр ыарахан буолара буолуо. Истэн, көрөн олоробун, Ньукулай быһаччы хоруйдаата. Ити көрөрүн диэн, эрэйбит аҥаар эҥээрэ эрэ, иккис эҥээрэ Нээстэр ситэ саҥарбакка бөтө биэрдэрдэ. «Ноо, ол өссө тугуй? Дьэкииммит эмиэ куһаҕан. Куһаҕан даа?» Ньукулай тура эккирээтэ. Дьиэлээхтэр тугу да хоруйдаабатылар. Уорансыйбыт дьиэ иһигэр сахсырга сааҕына иһиллэр уу чуумпу бүрүүкээтэ. «Тугун сүрүкэтэй, туох ааттаах кыраатаҕай, эчи соһуччутун эбитин?» Таһыттан оҕолор саамылаһан киирдилэр. Кыра уол соруктаах аҕайдык ийэтигэр чуо тиийэн тоҥолоҕуттан тардыалаат: «Ийээ, туй, туй, утуйума ийээ, туй!» Оо, бу да оҕо даҕаны эрэйдээх. Ыл хотуой, аҕал эрэ оҕоҕун манна, кэлиҥ аһаан. Мааппа сиэнин мөҕөрө да, аһынара да биллибэттик ытамньыйбыт куолаһынан кыыһын соһуйда. Маайыс кыыс быраатын төбөтүттэн имэрийэ-имэрийэ ийэтиттэн дьалты татта. «Кэл, Өлүөс, барыах остуолга. Үүт иһиэхпит, лэппиэскэ сиэхпит. Мин оҕом Өлүөс үчүгэй, чэ кэл, кэл. Чэ, үчүгэй, оҕолорум эрэйдээхтэр, аһаан эрэллэр, Мааппа эмээхсин сымнаҕас куолаһынан сиэттэрин таптаан унаарыйда, барыларыгар чэй кутуталаан биэртэлээтэ. Һаайа, бу орто дойдуга киһи олоҕун курдук түөрэккэй кэрэгэй оҥоһуу суох быһыылаах. Нээстэр сылаарҕаабыт сындалыйбыт быһыытынан дьааһайан эрээрдии сыналыйда. Бу икки оҕо тута сөрөөн туран, биир күн иһигэр төгүрүк тулаайах хаалаахтаатахтара. Ньукулай остуол уһугар умса түһэн чааскалаах чэйин сыпсырыйа олордо. Ол Дьэкиим туһунан кимтэн иһиттиҥ? Бээһээ Охоноон кэлэн барбыта. Дьэкииммит Саахта диэн тэриллэрэ сиҥнэн онно баттаппыт үһү. Сураҕын иһиттэххэ, аҕыс киһи былдьаммыт курдук эппитэ. Туох ааттаах аат айаҕын бэлэһигэр киирэн биэрбиттэрэ буолла. Оҕонньор тохтуу түһэн, сойбут бүлүүһэлээх чэйин ыймахтаат, кыйахаммыт курдук чааскытын умса ууран, талыр гына остуол ортотун диэки аста. Онтон соһуйан өмүрэн Натаабыт түүн төрүт утуйбатаҕа. Ол киһибит даҕаны олус малтаччы этэн кэбиһэн уйулҕатын көтүттэ быһыылаах. Бары ыар санааҕа баттатан, балай да ньим баран олорбохтоотулар. Оҕолор эрэйдээхтэр улахан дьон харааста уоһуйан, буруйдаммыттыы умса нөрүһэн олороллоруттан бүтэйдии сүр баттатан, дьоннорун сирэйдэрин-харахтарын саҥата суох кылап-халап көрө олороохтоотулар. Мааппа эмээхсин дириҥник эҥсэн, өрүтэ тыыммахтаата. Ыгыллан тахса турар хараҕын уутун оҕолоругар көрдөрүмээри, киэр хайыһан бэлэнньигин уһугунан туора-маара соттуммахтаата. Аҕалара куһаҕан буолбут сураҕын истээт, үһүөн уйа-хайа суох ытаан бараахтаабыттара. «Оҕолоргун кытта кэлэн аһаан атаа, эн айманнаххына оҕолоруҥ аһыахтара суоҕа» диэбиппэр тохтоон, аһаабыта буолаахтаабыта да кыатамматаҕа. Сарсыарда ынаҕын ыан киирбитэ. Түүнү быһа утуйбакка, икки хараҕа дьолточчу үһүөр диэри ытаан тахсыбыт этэ. Чэйдээн баран оҕолорун таҥаһын сууйбута. Таһырдьа тахсан таҥастарын ыйаталыы сылдьан онно охтубут этэ. Ону кыыспыт көрөн дьиэҕэ киллэрбиппит да, нэһиилэ сурдургуур тыына эрэ баара уһаабатаҕа. Дьэ, кытаанах дьылҕалаах дьон буолар эбит. Хаһан да хайыахпытый, оттон дьонноругар биллэрэн, күүспүтүн түмэн кистиир эрэ буоллахпыт дии, Ньукулай бөлүөстүбүт куолаһынан аатара харата саҥарда. Үгүс аймах хаан да суох дьонобут, Нээстээр чэпчээбиттии үөһэ тыынна. Икки киһи аһыытыгар аймаммыт аймахтар уонча буолан Нээстээр балаҕаныгар мустан олороллор. Билигин аҕай Натааны кистээн киирдилэр. Дьэ кииммит Алтаҥҥа көмүс үлэтигэр барбатаҕа буоллар, билигин иккиэн баар дьон буолуо этилэр. Аана Баһылайабына диэн аҕамсыйа барбыт дьахтар Натаа саҥаһа хайаларынааҕар даҕаны ордук аймаммыта. Алта нуучча, икки саха киһитэ шахтаа баттатан былдьаммыттар. Быа синньигэһинэн быстар диэбиккэ дылы, аата сордоохтор биһиги дьэкииммит онно түбэспит муҥа баар ээ. Эчи этимэ даҕаны, Кэргэнэ Натаа муҥнаах барыма диэбитин үрдүнэн, билэр дьонум бааллар, этэҥҥэ сылдьаан эбит, баҕар харчы өлөрүөм, сонун дойдуга баран кэлиим ээ, сыл эрэ үлэлиибит, аны сайдан сайын эрдэ кэлэбит диэн буолумматаҕа. Мааппа эмээхсин Дьэкиимэ атаара атаарыы тиһэх түгэнин туһунан аймах билэ дьонугар кэпсии олордо. Саатар Охонооһу көрүһүннэрбэтэхтэр, икки күн субуруччу бара сылдьыбытын аантан үүрэн испиттэр, өйө суох сытар көрүһүннэрбэппит дииллэр үһү. Саатар биирдэ эмит өйдөнөн кэлбитэ буоллар, баҕар, көрүһүннэриэ этилэр. Ону ханна баарый, биһиини биһиинин курдук барыта табыллыбат өттүттэн буолан истэҕэ. Хайаан да хайыахтара баарай, төһө да муҥатыйбыттарын иһин, икки өлбүт киһини тилиннэрэр кыахтара суоҕа. Түөрэккэй, кэрэгэй оҥоһуулаах дьон эбит буоллахтара диэн бары биир санааҕа кэлбиттэрэ. Баар аймахтартан саамай кырдьаҕастарын Натаа аҕата Баһылай оҕонньору холку куолаһа бары биир кутурҕан аһыыга куустаран олорор дьон тууйуллубут санаатын үрэйэн, күннээҕи олох дьэбир, дьиппиэн эйгэтин инники түбүктэригэр эргилиннэрбитэ. Дьэ, алыс айманымаҥ, харах уутун халытан, былаҕайга былдьаммыт дьону кыайан төнүннэрбэппит чуолкай. Ол кэриэтин хаалынньаҥнар бу икки тулаайахтар инникилэрин туһунан туох эмэ дьүүллэ тобулуоҕум. Олус уһата-кэҥэтэ барбакка, бачча мустубучча быһаарсан кэбиһиэҕиҥ. Ким туох сүбэни этэрдээҕий? Чээн эрэйдээхтэри да бачча кыраларыттан тула эргичийэн хааллахтарына эмискэччитинии Аана Баһылаевна эмиэ хараҕын уутун кыатаммакка муҥатыйан барда. Балаҕан иһигэр иэрэн-сааран чуҥку бүрүүкэтэ икки тулаайах инники дьылҕатын түстүүр, кинилэри иитэр-аһатар, таҥыннарар бэйэлэрэ оҕолоох-уруулаах ыарахан олохтоох дьоҥҥо манна аҕай дьыала буолбатах этэ. Ким иитэр, ким кинилэри көрөр-истэр диэн бэйэ-бэйэлэрин кэтэсиһэр, найылаһыылаах санаа аймахтыы аҕыйах ыалы кэтэх өттүлэринэн кэрийэ хаамтара. Балай да олорбохтообуттарын кэннэ тыҥаабыт чуҥкуга эмиэ Баһылай оҕонньор чиҥ-чаҥ куолаһа дуорайда. Мин эмээхсиним бу нээстэрдээх даҕаны аҕыйах күннээх-дьыллаах кырдьаҕас дьоммут. Онон оҕолору иккистээн тулаайах хаалларбат туһуттан эдэр ыаллар ылан иитэллэрэ сөп этэ. Баһылай тохтуу түһэн тыл-өс кэтэспиттии истэн олорооччулары кэриччи көрүтэлээтэ. Хантан даҕаны ходу иһиллибэтэҕиттэн кыйахаммыттыы куолаһын үрдэтэн, санаатын толору этэн түмүктээтэ. Бу борбуйбун көтөхпүт күүстээх уолу Өлүөскэни мин уолум Чээрэт ылан иитиэ этэ. Улахан биэстээх уолу убайын оҕотун Ньукулай көрөн харайан киһи оҥордо. Үөлэннээҕим Баһылай бэрт сөпкө эттиҥ, эн быһаарыыҥ мин санаам хоту түбэһэр. Кырдьык мантыкаларын, борбуйдарын көтөхпүт эбэттэр этэҥҥэ сырыттахтарына аны аҕыйах сылынан киһи-хара буолар дьон тоҕо. Нээстэр түҥүрүн тылын бэркэ астыммыт быһыынан сэҥийэтигэр үүммүт убаҕас маҥан бытыгын бахтаммахтаата. Маннык ыарахан кэмҥэ бэйэ-бэйэбитин өйөһөр иэспит буоллаҕа дии. Аана, Аана Балыйевна бэйэтигэр чаас анаммыт аттыгар турар кыра уолу төбөтүттэн имэрийиэхтээтэ. Эйэ дэмнээх ыллыктаах кэпсэтии тахсыбытыттан сэргэхсийбит көрүҥнээх Мааппа эмээхсин сылабаарын самыҥҥа охсон барыларыгар чэй кутуталыы олордо. Аана сөпкө этээхтиигин, онтон биһиги даҕаны баарбыт тухары быыс-хайаҕас көстөрүнэн саатар тыл-өс буолан көмөлөһүө этибит буоллаҕа. Оннук, ойуурдаах куобах кэтэҕинэн оонньуур, дьонноох киһи сототунан оонньуур диэн баара дии. Биһиги даҕаны ыччаттарбыт өлөн-охтон биэриэхтэрэ суоҕа. Баһылай дуоһуйдаҕына буоларыныы сиэбититтэн боруоскалаах холкуунун таһааран, тарбахтарын төбөтүгэр кымаахтаан ылан, икки таныытыгар симэн эҕирийбэхтээн баран, чочумча минньитэн, кэҥээриитэ кыйыттарын кэтэһэн олорбохтуу түһээт, иккитэ-үстэ дорҕоонноохтук ытырдан тоҕута барда. Дьон үрдүлэригэр бүрүүкээбит тыҥааһынтан төлөрүйэн чэпчээбиккэ дылы буоллулар. Олох күннээҕи түбүгэ-садьыга саҕаламмытынан барда.